oya sivyo nshaka umviriza abakunda amacumi kama karuru kenshi cyane oya sindabumva abo hiyo banza murindire mwengera muri abafana biwe kariya gace murakunda amacumi nyimba mukunda duza gira nkuko duza nkuko twese turaduza twese macumi oya sindiko ndabumva reka amafone mureke inzigo ndakeneye ko mwakira umuhungu wanje neza none macumi amashime cyane twakire macumi rokomete is Buja Night Comedy. Macumi! Est-ce que ça va? Ça va bien? Et moi aussi, je vais bien que c'est ça tout. Ah. Non. Kubera ko ibintu biri ngaha mwese mwabihinduye? Kubera yanahinduye aho nca mwace muhindura ibintu erega hariya ano ngaho se haracibwamo none kubera ko VIP mwayisize inyuma oya mumbwire impamvu kubera ko VIP mwayisize inyuma sempre muyishyira imbere ibintu n'ibiki cyangwa ndiko ndabona ibidahari umveza jemwe n'ibimeze mu buzima busanzwe nkunda abo muri VIP rero mumva muri VIP mwabahinduye mwabasize hariya wayi jewe rero mumbabarire nawe urankanurira ndafise pressure ngiye muri VIP none abo muri VIP nimugura amafiriti ndababona murakenye ndakesera le Burundi c'est un pays qui pauvre ndakesera we iyo verbe ndakesera nano muyezi umviriza abantu muri VIP mu ndabe we abantu muri VIP mu ndabe ndababona ariko rero ikibazo gihari je sindiko ndabaraba ariko rero ngira ndabe umukene niwe ngoma ntware hariya muri sempe mu ndabe umukene mbona asa n'umukene niwe ntwara muri sempe ni mu ndabe rero none uko ntanguye kubabona mwese none mwese mushaka kuba bakene mugabo rero hari umuntu ndiko ndabona cyane namba yambaye bankopu note we mugabo ni sawa ata brage musa n'abakene no kuri kamera nabyo oya vrema kameme mumundabira ahantu hicira ngaho imbere ingo haguruka yo ahagarara nk'abakene nabyo bona era atambuka nk'abakene kandi mugabo usanga wize mu bakene ugaca usanga urongoye n'umugore w'umukene rero ngaho reka kudakina gute none wicare ngaho icara ngaho urakunda gukuye hariya rero mugabo ngaho no hicaye ubusa mahinduka nzanira mikrofone yarusha bantu ingo ujya niwe gosabye mugabo nabutuje abantu barajujuta nubwo babo vugira mo twumve kivuga check sound no wahe woni wagwana mahinduka waranyoye itabi hagati y'itabi n'urumogi n'inzoga n'ikeke nyoye shwa miritip aho turamo kimwe urakurahiye je nanyoye inzoga wanyoye inzoga nibyo kuko nta kuntu no mutuma mikrofone agasanzira mikrofone iri Ecco prima why tora uramfatira we ni mu mapitaro barano jesorora pitaro rero mumeze neza rero sasa cameraman zirafotora nanje ndagufotora none ko vise cameraman mukano nka rero tirewe witwa gute
Nitwa Matias bantazira matishu. Umpe ngo matishu. Nene tuvuge n'umurezi bien. Nene Matias, zero prono. Ni pronunciation ni prono. Prono? Jeni wazakari preno. Prono, ni prono. Prono. Ndabona usa neza vraiment quand même. Usa neza. Nene kutishwa wowe ubwo wantu gusa neza ko nagusize mu bantu basinga. Ni sawa rero. Ni sawa. Bashijuje ntajya ndikura. Muramwumva je base muranyumva. Umva je ndafise ingorane y'ukuntu amacwi akunda kwikupa. Umva nyene bikanka mu kirundi kizima. Rero mumbabarire ngira ni kuruguture. Mu nyumve nanje ndabumva sivyo. Oyo nkabumva n'izina rya Mungu cyane mu kumavuga. Rero nge ngira ni kuruguture mugabe ikibazo ni kurugutuye hari ukuntu nca ndyoherwa haca numva swing nyinshi izina rya Mungu. Rero mumbabarire ngize swing mu nkureyo sibyo. Rero ni mu nkureyo karaheze yobashanira fuwe. Ndagakuye. Rero wavuze ngo witwa? Je nitwa Matias bantazira matishu. Matishu wewe warize? Amashuri narayize cyane. Wow, namwe mwarize musa n'abanyeshuri kameme. None ngo umuntu avuze ati wowe warize ibintu bya geography. Navyo narabiciye. Ni sawa. None ngo umuntu avuze ngo la terre tourne autour Disole, c'est plus mamaje quand même. Mureke kumubanira. Les hommes tournent autour. Les femmes tournent autour. Torarije abagore ni muzibyo bakonde. Kandi urafise abavyeyi bose wewe. Abavyeyi ndabafise. Urafise? Je ejo abavyeyi banje nababwiye yuko ndi imfuvyi. Ejo nawe babwiye bro. Je ngene bimeze mvuriza rero kuba wicaye ngaho aba bantu bo ngaha nagusize barashishwe bari umuti wo kudacwenga. Rero bisaba wewe uzuratwenga sibyo kamema gasurire bien c'est bon. Rero nawe urimwo n'abandi je ndafise kungene ndiko ndavuga inkuru ndayibagira sibyo. Rero ndayibagira urabona ko kabaye uzuranyabutsa sibyo kamema. Gusa rero arakajambo riri uvuze ibyo na icyo ndavyibuka. Uzuravuga je passé composé aho uvuze ako kajambo icyo ndavyibuka byose. Namwe mucemishura ati jewe ndaryo bugari wewe ndo fresh. Rero wewe urimwo aba bose basore bari ngaha izina ry'Imana ndarahimana wo mujuru nta numwe ari mu rukundo ngo ndimo ndakisa jewe ndi mu rukundo rutese. None ngaha hari umuhungu n'umwe afise umusore wamusohokana nta numwe muga jewe umusore wanje aransohokana muri magana ndazi Milton Hotel nindahazi. Nene kubera rero mumvisize hoteli mwache mumva kari kubomorana nawe muyumva nibiki. Ariko nande sere wanje ambwiye ngo ngiye Milton navuga ati ngiye kubomora. Ikibazo rero jewe nagiye naberewe umunsi dusohokanye hari vendredi pass compose. Gusa rero naberewe rero nayifise intuzenya mu ntoke intuzenya ririmba. Wow, namwe jewe ndayubugari kameme. Narifise intuzenya isakoje mu sakame. Ibaze kubera kuri umugabo wubwanwa n'amapengo gatutura sakame umuntu umugabo. Birababaje. Ikibazo rero nasanze atari mu hotel. Nasanze ari mu kabari. Izina ry'Imana nabeshi n'Imana y'umujura abizi. Hashiye deza inzoga jenda zihebye. Izina rya Mungu n'inzoga ya nyuma mperuka kunwa. Nukuri kubona urana inzoga ya nyuma mperuka kunwa ni inzoga tuzihebe kweli.
inzoka zigagira nabi muntu rero urabona ikibazo sheri wanje yaciye ansoma bashe ndababwiza ukuri hari abakobwa bazi gusomana wallahi nimugire iminwa nkuru nimugenda munafise ibintu nzi gusomana sheri wanje yaransomye ku buryo numva ibintu urumva ibintu byikupiye mu mutwe ukumva ibintu by'ibisiri kwimana ku buryo ku munwa menge yansize utuntu hari abantu bacinga hawe bayagayaga kurya nyene izina rya Mungu nararyohewe rero yaciye ansoma ku ntundenya ku we uvuga je passe komboze je ndaryubugari se fini yaciye ansoma ku ntundenya ku muntu gusoma je n'amapfengu zira rya Mungu kubura ariko rero murumva ko hari mu hoteli yaciye amakado ndarahiye nta mukobwa n'umwe abaho twakundanye amaye kado nk'yampaye ndabeze ko mwege mwarazirose mugaji iyo yampaye nukuri nararyohewe n'ubu ndayibutse numva neza numva umubiri wose umeze neza rero gusa Imana mugira sindayibagire ndabasabye sindayibagire iyo kado rero ikado yampaye ikado gira je passe kumuboza tenda tubukari sefini yampaye ikado y'iryinyo urabona nuko gwagutse yaragerageza araconga arapima mezile zose z'ipengo yanje arama kado y'iryinyo wallahi rero umuntu muri mwe gazo kumbwira ngo je ngo ndi mapengo zina rya Mungu je nzomupengura umunwa nanje byo uretse ko ndabizi rero gusa numva shatse gupisa none nahariya injehe nimumubwire nibingore none merci beaucoup arashipka mu merci urakoze